Kara, un nom original pour un rapace hors du commun. Ce sont les Indiens d'Amérique du Sud qui lui ont donné ce nom, qui ressemble à son cri. Il se comporte comme un vautour et comme lui, il aime les charognes. Les Karakara vivent en communauté et sont très téméraires. Rien ni personne ne les arrête. De Karakara is een eigenaardige roofvogel. Indianen in Zuid-Amerika vonden Karakara een goede klanknabootsing van zijn roep. Hij lijkt in zijn gedragingen op een gier, ook omdat hij aas lust. Karakara's leven in groep en ze zijn ongelooflijk frank. Van niets of niemand zijn ze bang.